Yog tias koj cwj koj puas tas hais koj tsis tso tus lov no los no koj txawj txawj ua ces koj nkag siab koj no yeej laib, koj tsis nkag siab koj yuav tau sau li aib no, sau ob lub xu ob lub xu no los ok. Nrhiav lawm ib qhab lawm ces koj tau nrhiav ib qhab. Tab sis yog thaum koj nkag siab ces koj cia sau tus npuaj lov, npuaj lov los no ces thaum koj mus kev txog tod koj mam nyiaj, tab sis ua ntawd tsis nkag siab mus haj yam nyuaj ces nej pab nyam sau kom laib ob lub xu no nrhiav kom laib qhab khoom ib no. Ces thaum nej laib lub denta no lawm no ces nej mam coj los then rau qhov hab khab ntxhov no, ces nej mam nrhiav muab qhab khoom A qhab khoom B coj los then raws li ntawm no ces laib qhab ua ib lawm xwb. Li muab lub xu tso no xav. Pom pom. Tsis tshua pom tseeb a cas. Me heev yog. Me. Yog no pom pom cas? Pom, tab sis ib nyuag me, khwb muab ua ib nyuag loj zog. Qhov naj no tsis txaus, aib muab tso qab no xav. Muab tso no tsam nej yuav loos thiab na. Pom kawg. Kawg ne, pom pom cas? Pom kawg. Pom no ces nws thiaj raws li no xwb ne, li qhov lej lawv muab los ne. Tus A nws yog nyob ntawm tus ib kam las loj tshaj plaws. Li no ne, tus A nyob ntawm toj nab ntawm tus ib kam las loj tshaj plaws, tus B ces nws tus nyob toj nab tus ib kam las me zog, ob ces yog kam las ib ces tus C mas nws yog tus nyob toj nab tus ib kam las me zog thiab. Nws yog tias ib kam las xum los yeej laib qhov ntawm no. Ces koj thiaj li no ces thaum koj tau qhab khoom A khoom B khoom C lawm ces koj mam los xaiv lub xu denta ib sau no. Koj lab nis thiab koj nrhiav tau los lub xu denta nws me tshaj xum ces nws tsis muaj cai phum cai num ci, ces koj tsis tam kev lawm. Koj cia toj tias npoj mis cai phum yog lawv sau no ces nws laib xwb. Koj nrhiav denta no ib yam nws tiv qhab lov na. Denta koj xuaj tawm qhab los qhab lov lawm ces koj tsis laib kev li. Yog koj nrhiav tawm los yog hais tias thauj xum ces koj laib ib cai phum xwb. Tiag tiag mas thauj xum no los koj xam maj mus xaiv uas xu no laib, tab sis thaum koj xoj laib qhab los ces nws xam maj thauj kas xwb. Ces koj cwj xu ces koj mus li no los, cwj lub xu no los. Tab sis koj laj cwj ces cwj kiag lub xu, xu thawj no xwb ces koj xam maj kev laib txhua qhov. Cas kuv tsis nkag siab qhov tias vib thi kev thiab nam xwb yom. Qhov B kam las xoom ho lov rau plaub AC thiab no, qhov no kuv tsis nkag siab. Qhov ntawm no mas lub xu tais tua li koj tau cwj los yog koj tsis nkag siab muab tus lej coj los thiaj. Kuv tsis nkag siab muab siv thiab nws muab tus lej coj los thiab tso. Ces piv txwv li qhov uas sau saum no na, qhov lej saum no na, koj coj los thiaj rau qhov xu uas sau no koj puas paub hais tias tus qhab khoom A, tus qhab khoom B thiab tus qhab khoom C yog tus twg? Ob qho no na, muab sib thiaj na koj puas paub? Paub. Ces nws thiaj li no los xwb, ces nws thiaj li no los ces no koj laib tus qhab khoom B yog tus lej dab tsi? Yog tus ib. Tus qhab khoom B yog tus lej dab tsi? ຕົວຄ່າ A ແລ້ວຍັງ B ອະ. B ຢູ່ໃນຢາກກໍລູກຊຸມນະ ກໍຢາກຕ້ອງການຕົວຄ່າຂອງ B ກັນບັນສອນໃນແບບ ເຈຕຸງ B ຄ່າຂອງ B ແລກຈິ ຢາ x ກຳລັງສອງ. ມັນກໍໃຊ້ວ່າ ຕົງນະ ຢາຕົວຄ່າຂອງ B ນີ້ ຕົວເລກນະ ຕົວໜ້າ ຕົວ x ກຳລັງໜຶ່ງນະ ແບບ ຕົວຢ່າງນະ ເຈກໍໃຊ້ສອງເນາະ ໃຊ້ຕົວ x ກຳລັງໜຶ່ງ ຢາຕົວຕຶ x ກຳລັງໜຶ່ງ ຢາຕົວເນາະ ແບບ ເຈຕົວເລກຕົວໜ້າ ເຈຕົວເລກອໍຊື່ແບບ ກໍບັງກະເຊັດເທຍເນາະ. ກະເຊັດກະໄດ້ຊິ ລູກຊຸມນະ ຢາ ມັນຈະ B ກຳລັງອໍ. B ກຳລັງອໍ ຕາຊິຖອກກ້ອນເທຍກໍແລ້ວ ຄ່າຂອງ B ປີເສືອກໍແລ້ວ ຄ່າຂອງ B ຢາອໍ ເຈກໍໝາຍເທົ່າລູກຊຸມເດນຕາເນາະ ກໍອາດຈະລົດເທນເນາະ ກໍຊອດເອົາໝູນກຳວົງຕົວກຳລັງອໍ B ກຳລັງອໍ ເຈໃສ່ຕົວກ້ອນເທຍແລ້ວ ຄ່າຂອງ B ຢາອໍ ເຈກໍຈະເຊົາເຈຍເນາະ ເຈກໍໝາຍເຊົາຕົວກຳລັງອໍສູງເນາະ ຊະ ຕໍ່ຂອງຕົວ B ກ້ອນເທຍຕົວ B ຫັ້ນແຫຼະ ກໍຊິຕອບກັນຕົວກຳລັງອໍນີ້. ຢາເຮັດແບບນັ້ນ ຢາຕາຕົວ B ກຳລັງອໍ ຈະຢາຢູ່ຊອບຕົວ B ນະແບບ ເທຍຕົວ B ຊະກໍຕ້ອງເທຍຕົວກຳລັງອໍ ຕົວກຳລັງອໍໜຶ່ງ ຢາເຮົາຈັດສູ້ດີຕົວເລກສີ່ນະ ຕົວເລກສີ່ນະ ເຮົາຈັດສູ້ລະ ຕົວກຳລັງອໍ ເຮົາຈັດສູ້ ລີຄອນເດີເນາະ ຫ້າຂັ້ນສອງເນາະ ເຮົາຈັດສູ້ທີ ນີ້ເຮົາລອງດອລູກຊຸມລອງລະນະ ເຈກ້ອນເທຍ ຂໍກໍຕ້ອງການເທຍຈັບເປີດຕາຊິນເນາະ ເຈນີ້ A B C ຊຶ່ງຕາ ຢາຂໍ້ເລກນະ ກໍເປົາເທຍແຕ່ A B C ຢາລີຈາ ເຈກໍເກ ເຈຊຸມບັນຫາລີເທຍ ກໍເດນຕາ ເຈກໍແທນ A B C ແລ້ວເຈເຕີເທຍ ເຈຊອກຄ່າຂອງ x ໜຶ່ງ x ສອງເນາະ ເຈແທນຄ່າ A B C ແລ້ວສຸດເທຍ ເອງຊິຍົວເທຍ ຢາກໍຊິເປົາເທຍອັນເຕີວ່າ ກໍເທຍຈະໄດ້ ເລແຕ່ໄອ້ເມື່ອນອນໄອ້ກ່ອນເນັ້ນເທຍຕົວ ຄ່າຂອງ A ຄ່າຂອງ B ຄ່າຂອງ C ໄດ້ຈັ່ງເທຍຊິຕ້ອງໄລ່ຈຶ່ງຈະມີບັນຫາຕົວນີ້ເຈລອກເກນະ. ແບບຕົວ x ກຳລັງສອງ ເຈແບບຕົວໜຶ່ງ ຊິໝົດຢູ່ແລ້ວ ເຈນອນຢູ່ເຊົາແຄ່ B ກຳລັງສອງ ແກຢູ່ມາລິນ ແຕ່ກໍລັນເທຍຕົວ x ຕົວນອກແຄ່ ເຈນອນຢູ່ຕ້ອງການອີຫຍັງ ເຈນອນຢູ່ເທຍໄດ້ຕົວ B ເນາະ ແບບ ເຈນອນເປຕ້ອງການຢູ່ເທຍຈົງຊິ A C ຕົວນອກຊະ ເອົາຕົວເລກເປົ່າມາເຮັດຕົວເລກ ກໍຍິ່ງໄລ່ຕໍ່ເລີຍ ເຮັດຕົວເລກ ເຈກິນໄລ່ໄລ່ ໄດ້ຊິລຽກສັນຍາລັກນະ ເຈກໍຈະສາມາດໄລ່ຊິໄດ້ ເຈກໍຕ້ອງເທຍຕົວເລກເຈົ້າລະເທນ ເຈຈະນອນເຈ ຂໍຢູ່ຕ້ອງການຢູ່ອວດຕໍ່ ເຈເທຍຕົວຄ່າຂອງ A ເທຍຄ່າຂອງ C ເທຍຕົວແລກຈີນະ ຕົວຊິນອນນະ. ກໍໃຊ່. ເຈຈະນອນຕົວຄ່າຂອງ A ແລກຈີ ເລື່ອງທີ່ເປົາຕົວຄ່າຂອງ A ແລະ G ແລະ ຄ່າຂອງ C ແລະ G. A ເຈໄປເອົາ x ກຳລັງສອງ ແລ້ວເອົາຈະ ໃຊ້ສອງເທື່ອ ສອງເອົາ ນັກຮຽນສັງເກດເຕີ ຍ່ອຍ A ທຽບ B ກຳລັງ A ນະ ຈະນີ້ຕົວເລກຍາວຕໍ່ນະ ຕົວເລກຍາວຕໍ່ນະ ຕົວ x ກຳລັງສອງ ຫຼືຈະຕົວ x ກຳລັງລອກຊັບເປີ ເຂົາເລກເຫຼືອມົດຫຼອກ ແຕ່ຖອມາເຫຼືອມົດຫຼອກມາເຫຼືອໂຊເນາະ 2x ພະຍາຍາມເຮົາກໍຢູ່ຫຼົງໂລດດ້ອຍ 2x ກຳລັງສອງ ໂອເຄ ເຈນີ້ຈື່ໃຫ້ແຕ່ຕົວ A ເນາະ ນີ້ຕົວຍາວຕໍ່ນະ ຄົນຕໍ່ສູ້ຖ້າຈະເປີ ເຈນີ້ຫຼົງກ່ຽວເຂົາໜໍແທ້ ເຈກໍແນ່ຈື່ໃຫ້ແຕ່ຕົວ A ເນາະ ເຈນີ້ຕົວເລກຍາວຕໍ່ນະເດີວ່າ ເຂົາເລກເຫຼືອມົດຫຼອກນະ ໄອ້ຕົວ x ກຳລັງລອກຊັບເປີນະ ເຈຕົວ A ນະ ເຈຕົວຄ່າຍາວຕໍ່ນະເດີ ຕົວ x ເດີເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດ ເຂົາເຫຼືອມົດຫຼອກຈັ່ງໜ້ອຍ ກໍເທໃຊ້ຕົວ x ຕົວ x ກຳລັງລອກຊັບເປີ ໄອ້ຕົວຄ່າຂອງ A ເຈຈຸຕົວເລກຍາວຕໍ່ນະເດີ ຕົວ x ເດີນີ້ແຫຼະເນາະ. ເຈຈະນັ້ນເຈກໍບອກໃຫ້ແຕ່ຕົວ x ກຳລັງລອກຊັບເປີ ເຈ x ກຳລັງອອກ ເຈເຫັນເລກຍາວຕໍ່ນະ ຊິມາ ເຈໃສ່ຕໍ່ແຕ່ຈຸຍາໜຶ່ງ ດອກໃຫ້ແຕ່ໂຊກໍໂຊໜຶ່ງຕອນເດີເນາະ ລອນີ້ ແຕ່ກໍຄູນເນາະ ນີ້ເນາະ ແຕ່ກໍເຕີນີ້ເນາະ ທີ່ຄຸ ເຮົາກໍໂຊແລກ ຊິໄລ່ເຫຼືອ ຊິເນາະ ກໍໂຊຕົວເລກອອກເລກເປ ຕົວເຈນີ້ຄູນເໜືອເຈີ ຕາເຊຍກໍໂຊໜຶ່ງເນາະ ເຈເໜືອເຕີທີ່ຄຸ ເຈໃສ່ຕໍ່ແຕ່ ຕົວເລກຍາວຕໍ່ນະເດີ x ກຳລັງສອງນະ ເຈຍາວໜຶ່ງເນາະ ເດັດຂາດຈິປຸ້ນນີ້ ເອົາຕົວຄ່າຂອງ x ເນາະ ລອນະ ເທົ່ານີ້ເດຄ່າ M B C ນະ ເຮົາເອົາຄ່າຂອງ x ລອແລ້ວ ຢ່າຈຸເອົາຕົວເລກຍາວຕໍ່ນະຊະ ດຽວນີ້ເອົາຕົວ x ລອໝູ່ເລີຍ ເຈຊິໄລ່ເຫຼືອ. ບໍ່ຕ້ອງກະເຊັດເທບອີກຈ້າ. ແມ່ນຈິງງົງໆ ຍັງຍົວແມ່ນຈິງນະ ວ່າໃຫ້ເຈາະຂັ້ນໜຶ່ງສອງເນາະ ມັນຈະພື້ນຖານເຖິງຈະເນາະ ເທື່ອໆ ໃນພັນເຈົ້າສອງລົງມາແນ່ ໝູ່ເຈົ້າເນາະມາ ເອີ ເຈົ້າເນາະ ໃນພັນເຈົ້າເນາະລົງແນ່ມາ ໝູ່ເຈົ້າຂັ້ນສາມແທ້ມາໃຫ້ອະ ບັນຫາເຈົ້າແທ້ເຈົ້າຂັ້ນສາມ ຂັ້ນສາມຈະມາລອບພັນຂັ້ນສອງເນາະ ເທື່ອ ຂັ້ນສອງຈະໝູ່ພັນຂັ້ນໜຶ່ງ ເທື່ອມາລະຂັ້ນຕໍ່. ເນາະ ເຈ ຄ່າຂອງວ່າ C ນີ້ ເຮັດແລ້ວຈີ ຢອເລເປ. ແຕ່ຊິກໍຈຸຈື່ເນາະ ຂໍ້ເລອັນເດີເນາະ ເດີເນາະ ຢອບົວລະເປຍ ກໍຂໍ້ເລໜຶ່ງຢອວ່າລົດ ເຈກໍຕອບວ່າຄ່າຂອງ ຄ່າລົດເນາະ ມຸງດອກ ຕອບກະຕຽຂໍ້ສູນເນາະ ຫຼື ມົວຫຼໍໜຶ່ງຢອບົວ. ໂອເຄ ເວ ມຸງລົງເກເລີຍ. ຄ່ອນຂ້າງຈະເປາະເນາະ. ໂອເຄ ຂຽນເນາະ ເຈ ສູເດນຕາ. ໃຊ້ເດີເນາະ ສູເດນຕານະ ຕຶມຍາເນາະ ທົ່ວໄປ ແລ້ວຢາແຕ່ແນສະເຕີນີ້ຕາ. ມີເນາະຊະ. ອັນນີ້ຊິຕໍ່ເກັ່ງຢູ່ໃນພະຍາຍາມວ່າໂຊ ລິນເນາະ ແລ້ວກໍຫຼາຍຄັກ ABC ຕົງກໍນີ້ ມັນເກຕໍ່ ເກ ອັນນີ້ຊິຈື່ໃນໃຈສະມາ ອັນນີ້ຊິຕໍ່ເກັ່ງວ່ານີ້ຫຼົງນະ. ຄ່າຂອງ A ເນາະ ໜຶ່ງເທົ່າໄປ ເທົ່າໜຶ່ງ ຄ່າຂອງ B ເນາະ ໜຶ່ງເທົ່າໄປ ເທົ່າສອງ ເຈ ຄ່າຂອງ C ເນາະ ໜຶ່ງເທົ່າໄປ ລົດສັ້ນ. ຢາເຕັນແລ້ວໝົດວ່າເລວ່າ ສອງເກົ້າເລວ່າ ຂໍ້ໜຶ່ງເນາະ ຊິເຈເນເທຍຄ່າຂອງວ່າ C ເນາະ ໜຶ່ງງ່າຍນະ ຕາຊິເນ ຢາຈຸເຈົ້າສັງເກດເດ້ ເຈົ້າຂໍເຕຕຸຂຶ້ນໝາຍນະຍໍ ຕອນນັ້ນເດີເນາະ ໜຶ່ງຢອມບົວ ເຈກໍເທຍລາຄ່າຂອງ C ຢອມບົວ ຕາຊິຂຶ້ນໝາຍນະ ຕອນນັ້ນໜຶ່ງຢອມໂລ ເຈກໍຈຸໄລ່ຄ່າວ່າໂລເລີຍເທຍ. ປິດຊື້ຕັ້ງແຕ່ເນາະ ເຈ ຍ້ອນຕອນນັ້ນເນາະ ຢອມໂລເລີຍ ເຈກໍໄລ່ຄ່າຂອງອອງເນາະ ໜຶ່ງຢອມໂລເລີຍ. ຂໍລະອອງບົວເນາະ ວີ ຍ້ອນຕອນນັ້ນເດີ ລະໂຕເນາະ ໜຶ່ງຢອມບົວນີ້ ລູກສູນໜຶ່ງຢອມບົວ ເຈເທຍລາຄ່າບົວ ຕາຊິກໍຂໍ້ເລເລີມົວຫຼໍໜຶ່ງຕິດໂລ ເຈກໍຕຸສູເຕົາຄ່າວ່າຕຸໂລດເລີຍ. ແລ້ວຢາເຕຍກັນຢອກກັນຢອງເຕຕຸຊົວເຈົ້າກໍເອົາວ່າ ຄ່າຂອງ ABC ນະ ເຈກໍເອົາຕຸຂຶ້ນໝາຍຕອນນັ້ນເທົ່າໜຶ່ງລໍເລີຍນະ ກັນຢອກຕອນນັ້ນເຈໜຶ່ງງ່າຍຕົວກໍນະ. ກັນເທຍຄ່າຂອງ ABC ເນາະ ເຈກໍເອົາຕຸຂຶ້ນໝາຍຕອນນັ້ນໜຶ່ງລໍເກສ ຕຸ E ຕອນນັ້ນເຈຢອມບົວ ກໍເຕົາລໍເຈຢອມຕຸບົວ ຕຸ O ເນາະ ຕອນນັ້ນໜຶ່ງຢອມບົວ ເຈກໍເຕົາລໍເຈເທຍລາບົວ ຕຸ P ເນາະ ຢອມໂລ ເຈກໍເຕົາລໍເຈເທຍລາໂລ ໂລເປ. ໂອເຄ ໃຊ້ໃນປົງກາເຊຈາ. ຂະໜົມມັນຈະຕະລົງເກເຈີນເທຍ ກ່ອນເນເທຍກໍໄລ່ຄ່າຂອງ ABC ບໍ່ຕ້ອງກາເຊຍວິທີເທຍເນາະ ລະຈະງົງ. ໂອ້ ກາເຊຍ. ໂອເຄ ຂຶ້ນກ່ອນໃນປົງກາເຊຍຈາ. ກູຊິງກາເຊຍຫາຍາ. ກໍໃຊ້ເຫຼືອ ແບບເນາະ ຕົວຄ່າຂອງ A ເນາະ ເຈໜຶ່ງຍາຕຸໜຶ່ງຍໍຕອນນະ ແລ້ວກໍປອດແຕ່ຄ່າຂອງ A ໜຶ່ງຍໍຕອນນັ້ນ ແຕ່ຕົວ x ກຳລັງສອງ ເຈກໍທຽບເກສອງເນາະ ເຈຕຸເລຍໍຕອນນັ້ນ ແຕ່ x ກຳລັງສອງ ຕຸເລຈີເຈໜຶ່ງຄ່າຂອງ A ຄື ເອົາຄ່າຂອງ B ໜຶ່ງເຈົ້າເນາະ ຍໍຕອນນັ້ນ ຍໍໂອນເຕເນາະ ຕົວ x ນະ ເຈກໍທຽບສອງເນາະ ຕຸຕື່ x ຍໍເຂົາຕື່ x ຍໍເຂົານັ້ນເນ ເຈຕຸເລຍໍຕອນນັ້ນ ເຈໜຶ່ງຍຳເອາະ ເຈ B ຈຸເທົ່າເອາະ ເຈຕໍ່ໝູ່ຕຸ C ຕຸ C ເຈກໍທຽບເດຕຸ C ຕຸຈິໂມ x ເຈສອງເນາະ ຈິໂມ x ຢາຕຸເລຈີຕຸເປ ຕາຊິກໍປໍເດນເດີເນາະ ຢາເລນບົວ ຄ່າຕອນນັ້ນເນາະ ຢາບົວ ເຈເລີຍທຽບຕໍ່ຕຸ C ຢາບົວ ແລ້ວກໍຄ່າຕອນນັ້ນເດີກໍຕຸໜຶ່ງຢາໂລ ເຈກໍຢູ່ຈຸເທົ່າຕຸ ຄ່າຂອງ C ເທົ່າໂລ ມັນກໍໄດ້ຖືກ ເຮົາກໍເອົາໂຕເລີມັນກໍຊິຖືກ ກໍໄດ້ປອດເດລະ ເຂົາເຈົ້າທີ່ກໍເຂົາເຈົ້ານີ້ເຮັດໂຕເຄື່ອງໝາຍເນາະ ເຮົາກໍຈະເອົາໂຕເລີມາເນາະ ກໍລະນີເຕັນດາວນ້ອຍຍັງບວກ ມັນກໍເອົາເລີໄດ້ ແຕ່ເສຍໜຶ່ງລົດ ເຈກໍຕ້ອງເອົາລົດ ເລີຍເຮັດໂອລາຍໃຫ້ນະ ສົມມຸດວ່າສົມນີ້ເອົາ ABC ເຈນີ້ເອົາໂຕເຄື່ອງໝາຍຕອນນັ້ນໂຕໜຶ່ງ Nrog nws los ces tau, nws thiaj tsis laib mus cwj ntau yam. Ok, aib sau ib qho no rau nej nrhiav qab ABC os. Piv txwv tias 2x ບວກ rau x ກຳລັງ 2 ເທົ່າ 0. Ok, ຄ່າຂອງ A ເທົ່າ dab tsi? ຄ່າຂອງ A ເທົ່າ 2. ຂຶ້ນກ່ອນນີ້ ສັງເກດວ່າຕາ ສັງເກດວ່າຕາຈ້ະ. ຕາຄ່າຂອງ A ເທົ່າ dab tsi? ສັງເກດຊອ. Hnub paj koj niam puas nyob lawm? Nws pais sua txog lawm xuab moos. Koj tseem tsis tau nkag siabสังเกต yog? Koj hais tsi? Koj สังเกต saib tus ຄ່າຂອງ A ນະ tus lej dab tsi na? Tus ຄ່າຂອງ A ກໍ yog dab tsi? Koj tsis tau nkag siab thiab yog? Li aib qhia qhov no, mloog zoo na. ຄ່າຂອງ A no ces nws nyob tus lej nyob toj nab ntawm tus x ກຳລັງ loj tshaj plaws, qhov lej uas lawv muab los na, x ກຳລັງ 3 ກຳລັງ 4 kav liam, tab sis koj nco ntsoov tias ຄ່າຂອງ A no ces nws yog tus lej nyob toj nab ntawm tus x ກຳລັງ loj tshaj plaws no. Nws qhov saum no tus x ກຳລັງ loj tshaj plaws ces nws tus no ne, ces tus lej nyob toj nab tsis muaj ne, tsis muaj dab tsi li ne, ces yuav tsum thauj 1 li, A thauj 1. Ces tus B no ces nws yog tus nyob toj nab ntawm tus x ກຳລັງ me zog tus koj xub nrhiav dhau los ntawd, tus x koj xub nrhiav dhau los ntawd. Ces tus x ກຳລັງ me zog ces tsum ກຳລັງ 1 rau qhov tias tus pas tag koj xub nrhiav tus lej ces nws tus x ກຳລັງ 2 lawm. Ces no koj nrhiav tus x ກຳລັງ 1 na, tus lej nyob toj nab tus x ກຳລັງ 1 no ces nws yog 2. Ces koj dai ຄ່າຂອງ B nws yog 2. Ces ຄ່າຂອງ C ces koj nrhiav tus me zog, tus x ກຳລັງ me zog thiab. Ces koj saib li aib hais ntawm no ces nws yog x ກຳລັງ 0 no, tab sis x ກຳລັງ 0 ces lawv tsis sau. Ces tus lej nyob toj nab tus x ກຳລັງ 0 ces nws yog -3. Ces koj tau ຄ່າຂອງ C yog -3. Koj mus nkag siab xwb. Los yog tseem ngoo? Me ntsis ngoo. Thooj khw nyob las. Tus B tawm cas? Tus B tawm 1. ສັງເກດໄດ້ zoo ntxiv. Puas tau ໝັ້ນໃຈ tias thwj? Npaj tias hauv qab hauv ces yog x ກຳລັງ 2, tab sis qhov lej koj muab los ntawd ces nws yog 2x ບວກ rau x ກຳລັງ 2 yom, ces muab tus B ces nws yog 1, ces npaj tias nws yeej yog lej 1 ntawd. Li ສັງເກດ zoo, qhov lej mas thiaj thaum lawv yuav muab los yus li cas los tau, tab sis yus txhob cwj hais tias tus pog tom xub thawj no ces yus ua tus lej ua A nws tsis yog li ntawd. Yuav tsum cwj li qhov aib hais, koj nrhiav koog lej lawv muab los na yom. Tus twg yog tus ກຳລັງ loj tshaj plaws, tus x twg yog tus ກຳລັງ loj tshaj plaws ces tus lej nyob toj nab ntawm tus x ntawd ces nws ua ຄ່າຂອງ A li lawm. Puas nkag siab qhov ntawd? Npaj tias txawm tias nws x ກຳລັງ 2 nyob nruab nrab los qhov no nws yeej tseem A, yog ຄ່າຂອງ A li, tseem nyob qhov twg kav liam li os. Li ko ces kuj yog A tawm 1. Tseem nyob qhov twg kav liam li, koj txhob thiaj ib tog tuaj li ntawd. Nws nyob qhov twg kav liam li, yog nws yog tus ກຳລັງ loj tshaj plaws lawm ces tus lej nyob toj nab ces yuav tsum yog ຄ່າຂອງ A li. Ces uas tus ກຳລັງ me zog mus ces tus lej nyob toj nab tus x ກຳລັງ me zog ces ຄ່າຂອງ B li. Ces tus lej nyob toj nab tus x ກຳລັງ me zog thiab ces ຄ່າຂອງ C li, ໄປເລື້ອຍໆ. Li yam yus ອ່ານພາສາອັງກິດ A B C D ntawd ne, ces tus ຄ່າຂອງ A ນີ້ces tsum tus nyob toj nab tus lej loj tshaj plaws. Ces tus B ces mas yog tus me zog, tus C no nyob toj nab tus x ກຳລັງ me zog ໄປເລື້ອຍໆ no. Puas tau nkag siab? Thib no nkag siab. Rov qab ua ib qho. ກຳລັງສອງ ລົດ ສາມ ເທົ່າສູນ. ໂອເຄ ຄ່າຂອງ A ຢາຈີ ຄ່າຂອງ A ຢາຈີ ຄ່າຂອງ B ຢາຈີ ປອງຊອກເດເນາະ. ປອງທຽບແຕ່ຄ່າຂອງ A ຕົວແລກຈີ. ປະນໍເລີຍຈ້າລະ. ອາຈານ ຍົກກໍຕ້ອງ ກໍລູກຄອມ ສັນຍານຈິງມາຊອກ. ໂອເຄ ຕໍ່ປອນໜ້າຈໍຈ້າ. ບອກກະ ດຽວເນາະ ຊອກຄ່າຂອງ A ຢາຈິງ B ຢາຈິງ. ຄ່າ A ຈະຍໍ x B ເນ B ຈະຍໍລົບ B C ເນ ສູນ. ເອົາເກີນກໍແນ່ ບັງກະເຊັດເທຍ ກາງກະເຊຍເດີດີ. ມາມາເທຍ ມາມາໃຊ້ ມາໃຊ້ໝູ່ ນີ້ມັນຈະກາງເດມາເຈົ້າ. ອ້າຍຫາ ໂຕຄາດເຍົາຕອນນັ້ນ ໂຕວ່າ x ກຳລັງລອດຊະເປີ ເຈກໍເອົາເອ ເຈທອງໂຕ x ກຳລັງລອດຊະເປີ ເຈກໍເອົາໂຕ x ກຳລັງເມ ກໍລອງເທຍໂຕ x ກຳລັງເມຊໍ ໂຕ x ກຳລັງລອດຊະເປີ ເຈກໍເອົາຄາດເຍົາຕອນນັ້ນວ່າບີ ດອນດາເລີ ກໍມັນເທຍໂຕເມຊໍເນາະ ເຈເຊນອເປ ເທຍໂຕ x ກຳລັງລອດຊະເປີ ເຂົາເລີຍ ໄອ້ມົດລອງນະ ເຢາໂຕຕຶ ເຈກໍເທຍປອເທຍ x ກຳລັງອໍ ເຈເຊນອເທຍໂຕໄລຍະຕອນນັ້ນ ໂຕ x ກຳລັງອໍ ຢາອາຈິ ກໍປອເທຍຈິມົວ ເຈໜຶ່ງຢາອິ ເຈກໍໂຊອິເນາະ ເຈເທົ່າ x ກຳລັງອໍເລີຍ ເຈຕົວ x ກຳລັງເມຊໍ ຕົວ x ກຳລັງອໍເລີຍ ເຢາ x ກຳລັງຈິ ຍ່ອຍລົບເປ ໄອ້ໜ້ອຍແຕ່ຕົວ x ກຳລັງອາຈິ ເທຍເມຊໍ ຕົວ x ກຳລັງອໍນະ ໜຶ່ງຕົວກຳລັງເທຍເມຊໍ ຕົວ x ກຳລັງອໍນະ x ກຳລັງອິ ຢູ່ເນາະ ເຢາກ່ອນເທຍປອຕົວ x ກຳລັງອິ ເຈກໍຕອບຄ່າເຍົາຕອນນັ້ນເດີ ຕົວ x ກຳລັງອິ ວ່າຄ່າຂອງ b ເລີຍເດີ ເຈນອນເທຍຕົວ x ກຳລັງອິເຍົາເດີ x ກຳລັງອິ ເຈເຍົາຕົວເປຊວ ເທຍເຈປອຕົວ x ກຳລັງອິ ໜຶ່ງຈິມົວຊວ ຈິມົວເຈຕໍ່ເລີຍຈ້າ ແຕ່ຊິນອນນະ ເຈຕໍ່ໄປເລີຍລົບເປ ເຈ ເອົາລະເປວ່າຄ່າຂອງ B ເນາະ. ເຮັດວ່າ ທຽບລີບໍ່ຕາແຮ ຢາກຖອງໜຶ່ງຈີມົວເຈໜຶ່ງເທົ່າສູນເນາະ ຖອງຄ່າຕຶກຈີມົວເຈຄ່າເດີເທົ່າສູນເນາະ. ຄ່າເນາະເທົ່າສູນ ເຈຄ່າຕໍ່ໄປກໍໝາຍເຖິງຄ່າຕໍ່ໄປ ຢາກກໍເທລະຈອກຄ່າຕຶກເຈຈີມົວ ຢາກກໍເອົາຄ່າເດີເທົ່າສູນ ເຈົ້າກໍໝາຍລີໝູ່ຕໍ່ຫຼືຄ່າ ກໍສອງໝູ່ລາຕໍ່ຫຼືຄ່າ ມົວເຈລອຕໍ່ໜຶ່ງ. ຢາກແຕ່ຕຸເລຍອ ທາງຫຼັງ x ກຳລັງສອງ ຢາກແຕ່ໜຶ່ງຈີມົວ ຕຸ x ເຈຢອກສູນບໍ່ຢາກ ຕຸຕຶ ຢາກຂໍກໍຢາກແຕ່ໜຶ່ງ ຕຸລົບເປກໍຈີມົວ x ກໍເຈເອົາ b ຢອກສູນເນາະ. ປີຈື່ລຽກເຂົາເນາະ ມັນໜຶ່ງສາມາດໂຊລີນອໄດ້ ເອົາໄດ້ຄ່າໂຊຂຶ້ນຄອມໃໝ່ x ກຳລັງສອງ ບວກຕໍ່ສູນຄູນ x ໂອເຄ ເຈມາລົບຕໍ່ເປມາເທົ່າສູນ ໂອເຄ ສາມາດໂຊນອໄດ້ ເຈເນາະ ຕຸສູນເນາະ ຄູນຕໍ່ຕຸ x ເນາະ ຕາເຈ ສູນຄູນ x ຕາເຈ ຕາສູນ ເຈເນາະ ສູນເນາະ ເຈຈີມົວຄວາມໝາຍ ເຈຈີໂຊແລ້ວເວຍ ເຈໄອສາມາດໂຊລີ ມົວວ່າ x ກຳລັງອອລົບເປ ຕອງເນາະ ເຈທຽບໄດ້ຜົນເນາະ ເຈໄອໂຊລີ ໂຊເນາະ ລໍນີ້ ໄອກ່ອນເທຍນີ້ ປະປົນເທຍ ແຕ່ຄ່າຂອງ a b c ເທົ່າໃດ ນີ້ກໍເຈ a ເທົ່າ x ຮອ b ເທົ່າສູນ ຮອ a ເທົ່າລົບເປ. ລີເນາະ ຈົງກາເຊັດເທເນາະ ຕາຊິ ຢາກໄອຄິດຄັນໂຊລີເນາະ ລໍນະ ຢາກໂຊລີເນາະ ລໍ ຕຸເລຈີອົງເກົ້ານະ ເຈໄອຈີໂຊເນາະ ໄອຈີໂຊລີເຂົາໂຊເນາະ ເຈໄອລໍໂຊເຂົາເນາະ ເຈຈົງກາເຊັດເທຍ ຢາກຈົງຕຸ x ກຳລັງເນາະ ເຮົາຢາກແຕ່ຂໍເທົ່າໄປຕໍ່ ເຈແບບແຕ່ໜຶ່ງຈີເສີສູນບໍ່ຢາກ ຂໍເທົ່າເນາະ ຢາກໜຶ່ງຢາກຕຸເລ ເຈກໍສາມາດມົວຕຸເລເນາະ ຍັດ ຍ້າຍເຄື່ອງໝາຍລອງໝູ່ຊິມບວນເທົ່າຕຸເລເດີເນາະ ເຈາະ ຢາກໜຶ່ງຢາກຕຸສູນ ເຈກໍຫຼຽກ ຕາຊິຢາກຕຸເລ ເຈກໍຕ້ອງມົວໜຶ່ງເຊລອຍ ຊິມບວນເທົ່າຕຸເລເນາະ ເທົ່າ ຊິມບວນຊິລົນເທົ່າຕຸເລເນາະ ເທົ່າ. ນີ້ສົມມຸດແຕ່ຕໍ່ກໍຢາກ x ຢາກ ເຈ ຄ່າຂອງ c ເຈຢາກວ່າ ເປົາກໍຢາກ ລົບເປົາກໍຢາກ ຢາກແຕ່ຢາກ x ກໍຍ້າຍລອນີ້ ກໍຍ້າຍລອ ມົວຊິມບວນຊິລົນເທົ່າຕຸເລ ຢາກໜຶ່ງເທົ່າສູນນີ້ ເຈກໍຍ້າຍ ເທຍຈີຍ້າຍເລີຍ ຈີມົວ ຄວາມໝາຍນີ້ເວຍ ກໍຈະຍ້າຍລອ ລອຍິ່ງບວກຕໍ່ເນາະ ຈີເຈີຈະນີ້ເວຍ ເຈກໍຫຼຽກ ຖ້າເຊຍຕຸເລມາ ກໍຈະຈຶ່ງຢອງ ມາຢາກຈົງມົວໜຶ່ງລອ ເຈົ້າກໍມາຫຼຽກ ທຽບ ຢາກກໍຈີ ກໍຈີມົວໜຶ່ງທຽບ ເຕກໍມາມົວຕຸເລຍ້າຍລອ ເຈກໍຜີຫຼຽກ ເຈົ້າເຈົ້າຢາກກໍປອກຕຸເລຕໍ່ເນາະ ເຈກໍພະຍາຍາມມົວຕຸເລຍ້າຍລອ ເຈົ້າ ມົວຊິມບວນຊິລົນເທົ່າຕຸເລເນາະ ເຈົ້າ. ແບບແຕ່ໜຶ່ງເສີສູນ ທີ່ x ເບວກໍຢາກເຂົາກໍເທົ່າລົບ x ເຈ ບວກລົບເປັນ ລົບລົບເປັນບວກ ເຈ ຢາກລົບເປົາ ເຮົາຢາກແຕ່ເຂົາຕໍ່ກໍຢາກເທົ່າ ແບບແຕ່ໜຶ່ງຈີມົວເລລົບເລບວກ ຕາຊິ ຫຼືຢາກບວກບໍ່ຢາກ ເຈມົວລອ ເຈບວກລົບ ເຈເປັນລົບ ເຈຊວນລົບອອກ. ນ້ອງຂໍນ້ອງລອຢາກເຕີ ເຂົາກໍ ນ້ອງປີຈື່ຢາກມົວຕຸເລຊາຕໍ່ນ້ອງລອບໍ່ຢາກ ຢາກສົມມຸດແຕ່ລົບ x ຢາກເຈຢູ່ຍ້າຍລອ ເຈຢາກລົບລົບ ເຈເປັນບວກຢາກ ເຈຢາກບວກລອ ເຈເປັນລົບເປົາລອຢາກ ຢູ່ຈີເສີ ຢາກນ້ອງ ໄອ້ມົວຕໍ່ນ້ອງຫຼືເຈົ້າ ໄອ້ມົວລຸດສູງຕໍ່ນ້ອງຫຼືເຈົ້າ ໄອ້ມານີ້ອະທິບາຍ ປີຈື່ເຈນ້ອຍ ຕໍ່ນ້ອງຢາກລົບ x ຊະ ເຈຍ້າຍລາເຄື່ອງໝາຍເທົ່າ ຢາກເຄື່ອງໝາຍ ເປົາວ່າຕົວເຄື່ອງໝາຍຈີ ຍ້າຍລາເຄື່ອງໝາຍເທົ່ານະ ເປັນບວກ ເຈເຈນ້ອຍກໍຍ້າຍລາເຄື່ອງໝາຍເທົ່າ ເຈ ປີຈື່ລົບເປ ບວກຕົວ x ເທົ່າ ຢາກກໍຍ້າຍລາເຄື່ອງໝາຍເທົ່ານະ ເຈເຄື່ອງໝາຍເທົ່ານັ້ນຕົວ x ເປົາເນາະ ເຈເຈນ້ອຍກໍງາລໍຕໍ່ນ້ອງລໍ ເຈຕໍ່ນ້ອງປົມຊວຈີຊື່ ຊວສູນ ເຈເຈນ້ອຍຕໍ່ນ້ອງເທົ່າສູນລະຕາ ເຈເຈນ້ອຍກໍຄຳນວນທຳມະດາຄົນເດີເນາະ ເຊີ ເຮົາກໍຢາກມົວເຈົ້າລອງບວກຕໍ່ນ້ອງຈີໄລ ເອົາ ໄອ້ໃຫ້ເອົາໄກບວກເກໜຶ່ງ ຕະກັດຕະໄກເທເກເຊີ ເຮົາເຈນ້ອຍກໍປອຍຕິຕຸເລ ເທຕຸເລ ສາມາດບວກກັນໄດ້ນີ້ ເວຍ ເຈກໍຄຳນວນຂອງນ້ອງເຊີ. ເພິ່ນກໍເຊຍຄຳນວນຂອງນ້ອງເຕີຈ້ະ ເຮົາກໍເຈເຕີລົບອອກ ຂອງນ້ອງເຈຕະກາໝູ່ ທົນຂຶ້ນຈາກຝົນ ໜູເປັນຫຍັງຫົວເກົ່າກຽນເທົ່າ ເຈ ຢາກໃຫ້ຈິຈຶ່ງຈອນຮຸ່ງເດົາ ເຈລາສອນໃຫ້ຕະກາແລ້ວ ທົນຂຶ້ນເຈນີ້ ຊື້ກຽນຈໍ ຢາກເລີຈື່ເຈສອນແລ້ວ ເປະເປະເປະ ເຈລາເລີຢານ ເຈນີ້ຊື້ກຽນເທົ່າ ພະຍານເກີດສຸດໆ ພາຍເຄລອນ ເຈພະຍານດຽວເວລາທົນຂຶ້ນກໍໄລ່ລວຍໆ ເຂົາເຕືອຈິໄລ່ ທົນຂຶ້ນໃຊ້ວິດີໂອຍານຫຼານຈິໄລ່ ເຈພະຍານນ້ອງອ້າຍກໍໄລ່ໄປໝູ່ຕອນເຕ້ທີ່ຈິມ່ວນບັນຫາ ດອກກະຕິເຈົ້າຕອນເຕ້ລະນີ້ລະພັນຈະນອກຕາ ຂະໜາດແຕ່ວ່າເຂົານອນຕຶງໂຍມເນາະ ເຈົ້າຕຶກເກີດຕະກາແລ້ວລະໃຊ້ເລ່ນບົວເລ່ນໂຫຼເນາະ ສະນັ້ນຢາລະການກໍລື່ນ ເຈກໍພາກຄາເຂົານອນລີນດາ. ເຈຢາກແຕ່ໃນເຕີໂລອີ ເຈຄ່າຂອງ B ເຈ ແບບແຕ່ ເຈຄ່າຂອງ C ເຈລົບອອກໄປ. ເຈ koj coj los kham nuav tus lej ntawm no, kham nuav nrog tus lej no tawm li cas ces khaj khoom xim nws yog li ntawd xwb. Ces yog vib thi yuam kev kom tawm sab tod yog yuam kev cas? Yog neb nkag siab, ua yog neb nkag siab thiaj no tso mus qhia kev tawm no. Neb nkag siab thiaj os? Nkag siab. Ces no ces peb los mus loo mws kev ntag tam sim no na. Koj pom tias khaj khoom A B C, ua li hais yog koj cwj lub xuj ntawm no xwb koj xam maj kev laib ua txhua qhov li. Tab sis yog koj qhab xaiv lub xuj no ces koj tau cwj cov koj lab nis no, yog koj lab nis delta na, lub xuj delta koj nrhiav aib sau saum no los yog tias lub xuj saum no twb muaj, muaj no ne. Lub xuj delta no koj nrhiav khaj khoom A kam las xoom lov C AC, C AC no ces yog nws tawm xoom xwb ces koj los mus xaiv lub xuj no ces nws ceev rau koj, rau qhov koj tsis laib xaiv ob lub xuj saum no ne. Rau qhov tias nws tawm xoom xwb ces ob khaj, ob khaj nws sib npaug zos xwb, tib tug lej xwb ob khaj, ib neej thiab ib xoom no ces xam maj koj nrhiav tau los ces tawm tib tug lej xwb, ces koj tseem mus xaiv lub xuj no los thaum phoom tawm los yeej tawm tib tug lej xwb. Ces yog koj cwj ces koj cwj lub xuj no los mus xuaj ces ceev rau koj lawm. Xawm lub xuj ko nws ceev zog. Nws ceev, nws tsis laib xaiv ob xuj ne, thiab nws tsis laib xaiv tej niag haj qhab xoom no ne, ces nws ceev ceev tawm plaws no ne. Yog tias koj nrhiav tau khaj delta thauj xoom lawm ces koj tau phaj nyaj nyas cwj lub xuj no mus xuaj koj thiaj kev than, yog kev qhej muj mas koj thiaj yeej os. Ho koj tseem mus xaiv lub xuj zaum no ces koj yuav qeeb kiag, koj nrhiav ob khaj sib npaug zos xwb ces nws qeeb rau koj. Yog tias koj nrhiav tus delta no nws nyaij kaum xoom lawm ces koj mus siv lub xuj zaum no. Yog tus delta no nws noib kaum xoom, yog tus delta no koj nrhiav tau los tib khaj laus lawm ces koj hais tias tsis muaj cai phum no ces nws cim xwb ces tsum. Ces xawm lub xuj ko ces nws yooj yim zog yom. Yog koj nrhiav tus delta nws ib yam koj kev qha no los nws thauj xoom kiag xwb na. Koj ua thauj xoom xwb ces koj los xaiv kiag lub xuj no xwb nws ceev rau koj. Nws tsis laib qha nuav lej haj, qha nuav lej npuaj, qha nuav lej khu ntawd li. Teb ces ceev tawm plaws ntawd ces koj, yog koj xaiv lub xuj, koj nrhiav tau delta thauj xoom ces koj phaj nyaj nyas los xaiv lub xuj no ces koj yuav thaj muj los koj thaj vi la dua. Ho yog tias thaum tus delta no nws loj kaum xoom lawm no ces koj mam li ua xaiv lub xuj zaum no. Yog thaum tus delta nws me tshaj xoom no ces koj hais tias tsis muaj cai phum li lawm, sau no xwb ces npaum me cai phum no xwb ces tsum xwb no, koj tsis laib mus kev toj li ntag. Tus delta no ib kaum xoom. Ces koj qhia peb kev mas. Ces no ces tau no ces mus saib xuj delta puas tau ntag. Delta thauj pais B kam las xoom lov C AC. Ok, yog tus B, B yog tus lej tsi? Yog xoom. B yog xoom, B yog xoom kam las xoom. Lov rau tus lov no nws los cam xuj ces koj phaj nyas sau tus lov no. Lov tus C, C no nws los cam xuj ces koj tsum sau tus C no thiab. A, ces koj sau ua pawg mus lev rau. A no ces nws yog lej neej. Yog thaum koj keej keej ces qha neej ces tsis tas sau li. As cas ne, yus lub cos nws muaj ntsis qhab qhab kuv tsis pom koj sau. Ok, saib ib pliag saib puas pom cas. Pom. Ok, ces no ces as cas koj muab qhov lej twg los kev kws nws tsis tawm ib yam qhov tias xeem kev heev mas A tawm ib ho B tawm ob. Yog khaj khoom A ne, A twb muab saum los ne. A nws yog tus lej nyob toj nab ntawm no yom. Ces nws yog neej, ces B yog tus lej nyob toj nab, tus xoom, tus C yog lov xam xwb ne puas yog? Yog koj tab sis qhov koj kev tawm qhov los cas cov lej nws ho txawv thiab kuv tsis kaj siab. Tus C no nws yog los cam xuj puas yog? Ho tus B no nws yog khaj khoom B no ne, puas pom? B kam las xoom na. Pom. Tus C no nws los cam xuj, tus C no na, lawv lub xuj nws yeej muaj os. Ces tus lej ib no ces nws yog khaj khoom A li lub xuj tim no ne, koj pom A ne, C AC ne, A no ne. Ces koj muab khaj khoom A coj los rau, ces tus C ntawm no ces nws yog C AC, tus C ntawm no ces khaj khoom lov peb ces koj sau lov peb. Qhov no aib thiab cov khaj rov qab kam khwb xwb. Ho yog tias koj yuav au xas nyas lais no xwb mas koj tsis paub kev ne, koj thiaj tau nrhiav khaj A B C coj los mus thiab qhov ntawm no kom koj ເກັບໄດ້ນະ. ເຊັ່ນເນາະ ເລກທີ່ເລກຊື່ເຈກໍສາມາດເກັບໄດ້ເນາະ ເຊັ່ນເນາະນະ. ໂອເຄ ບໍ່ງົງກໍຕື່ຈະ. ຊິງົງ. ໂອເຄ ຂຶ້ນຕົ້ນນີ້ພໍກະເຊຈະແທ້. ພາຍັນເກີດກ່ຽວກັບງ່າຍພາມານລະ ມົງຈະຍົວນອອກມາທີ່ລີ ຢາກຊິພັນຈະງ່າຍໆນະ ເຈລະ ຈະເນາະ ເຈ ອັນຕະລາຍເກນະ ເກຊິກໍເກທຳມະດາຊັ້ນນະ. ທົ່ວໄປ 2 ກຳລັງ 2 ເທົ່າໃດ? ເລົາ. ເຈນະ ເຈ 4 ຄູນລົບ 1 ເຈເຕີ 4 ຄູນຕໍ່ລົບ 3 ຢາກກໍກະເຊ ຢາກກໍເຕຄູນເຕີເປົ່າເຊ ກໍຈຶ່ງກະເຊກໍມັນພະຍາຍາມຄຸຍຕູຢູ່ນັ້ນ. ໂອເຄ. ຈາກນັ້ນເນາະ ຍ້ອນລົບເປ ຢ່າສົມມຸດກໍເຂົາສອງໜ້ອຍກໍມາ ອີກຈະລົບຄູນລົບເປົ່າ ຈະຍິ່ງເຕີເປົ່າເນາະ ເປ. ໄອ້ຄູນນີ້ເນາະ ມົວເນາະ. ບາງກະເຊຍ ຢາກຈະຢູ່ກັນກັນ ຈະຢູ່ອີເຕຕັນທອງ ມັນຍັງໄດ້ ຈະເນາະ ຈະເປົ່າຫຍັງເນາະ ຈະເນາະ ຈະວ່າລົບຄູນດ້ວຍລົບ ບາງກະເຊຍເນາະ ລົບຄູນດ້ວຍລົບເຕີມບວກ ຈະເປົ່າຄູນເປເຕີກໍອອກ ບາງກະເຊຍເຂົາຢາກເຮົາເຕີມບວກເດີ. ຢາກ ລົບລົບຈະເປັນບວກ. ຕົວເຂົາຕ້ອນນັ້ນເຕີເປົ່ານີ້ ລົບຕ້ອນນັ້ນເຕີເປນີ້ ລົບຈະ ລົບຄູນລົບຈະເຕີມບວກ ຈະເປົ່າຄູນເປເຕີກໍອອກ. ນີ້ກໍຂະໜົມຂອງເຮົາທຳມະດາຊະ. ຈະຂັ້ນໜຶ່ງສອງມັນຈຶ່ງງ່າຍເນາະ ໃນເກີດພັນຈະນອນແນວຕາກາໝູທຸກຄືນຢູ່ໂຊນນີ້ ໂອ້ ຈະຫາງ່າຍໝູເຕີ ແນວໝູຈະຍົວໆຕາມອັນນີ້ມາເປົ່າຈົນຕາງ່າຍເນາະ ມາຢູ່ເທົ່ານີ້ຈະເກີດຍັງເດົາຊຶ່ງມານີ້ເປົ່າຈົນຕາຍົວນະ. ເຈເນາະ ເຈຂອງເຮົາເຕີຈະ ຊິມບໍ່ເຕີຈະ ເຕີກໍໂຕ. ໂອເຄ ແຕ່ກໍໂຕຈະທັນຫາງານເລີຍນະ ຍັງໄດ້ຈະສັງເກດ. ເຈເນາະ ຢູ່ເອົາ ຢູ່ມາວິທີຈະເປັນທຽບຕໍ່ສອງຢູ່ເທດຈະ. ເຈເນາະກໍຕໍ່ຄ່າຂອງເດນຕ້ານະ ເຈກໍມັນທຽບຄ່າຂອງອີເລີຍຊັ້ນແນ່ ເຈເນາະກໍລອງໃຊ້ຕົວເດນຕ້າໜຶ່ງນ້ອຍກວ່າ 0 ແລ້ວຍັງແມ່ກວ່າ 0 ແລ້ວຍັງເທົ່າກັບ 0. ເອີ ຕົວເດນຕ້າໜຶ່ງລອກກວ່າ 0 ເຈກໍໃຊ້ລູກສູດເນາະ ເຮົາແມ່ກວ່າ ເທົ່າກັບ 0 ເຈກໍໃຊ້ສູດເນາະ ເຮົາຢ່າໜຶ່ງແມ່ກວ່າ 0 ເຈກໍຕໍ່ຈຸມາຈາກຜົນ ເຈກໍເທຍເຮົາຕ້ອງແມ່ກວ່າ 0 ເຈກໍລະຈົດລີເນາະ ຊັ້ນຕະ ເຈກໍເທຍເຮົາຕິດຄ່າລົບໄປຊື້ເຕນເນາະ ລົບກວ່າໂຕນະ ເຈກໍຊິຕໍ່ເຕນບໍ່ມີໃຈຜົນ ຊຶ່ງເຈກໍຕັນທ້ອງເຮົາ ຊຶ່ງຈັ່ງໃຫ້ເຮົາແມ່ຊາສູດນະ. ເຮົາຢາກເຕນໜຶ່ງລອກກວ່າ 0 ໄດ້ຢູ່ຈະ. ລອກກວ່າ 0 ເຈກໍໃຊ້ລູກສູດສູດເນາະ ເຮົາຢາກລູກສູດໄອໂຊລອງເນາະ ເປົ່າລູກສູດໄອໂຊ ໂຊທຽບລູກສູດເດນຕ້ານະ ລອກກວ່າ ໜຶ່ງລອກກວ່າໃຫ້ໜຶ່ງ ເອ ຍົງຈະເນາະ ກໍຂຽນແຕ່ຂໍເອັນຕ້າ ລອກກວ່າ 0 ເນາະ. ຂໍໜອງໜຶ່ງ ແຕ່ລອກກວ່າ 0 ແນ່ ເຈເນາະ ລູກສູດໄປເອົາໄລ່ໄຊດອກ ຂໍໜອງເຈລູກໜອງຫຼັງດາວ. ອໍ ຢ່າໄປເກະເລີຍ ຕົວເດນຕ້າຕິດຄ່າລົບໄປຊື້ ລຽວວ່າຕາໃຫ້ຍັງຕິດຄ່າລົບ ເຈກໍໄລ່ໄຊລູກສູດເປົ່າເນາະ ແລ້ວເຈກໍຈອກການຈົງເຕ ເຈກໍທຽບຕໍ່ຕົວເດນຕ້າຕິດຄ່າລົບ ແລ້ວເຈກໍຕໍ່ເຕ ຊິມາໃຈຜົນມັນຊິ ເຈກໍຈູ ເຮົາຕິດຄ່າບວກ ລົບເຈບໍ່ມີເຈີ ເຮົາຕຽມບວກເຈມາລິເກຕໍ່ໄປ. ຢ່າລົບ ຕິດຄ່າລົບແລ້ວເຈກໍຊ່ອຍເຕ ບໍ່ມີໃຈຜົນ ເຈກໍຈູຊະ. ແຕ່ວ່າຕິດຄ່າລົບເນາະ ເຫຼືອຊິຊົ່ວໝໍລໍ ຢ່າຂໍເລກທີ່ກໍຕິດເປົ່າ ກໍລໍເປົ່າຄ່າລົບ ເຈກໍມັນພະຍາຍາມກະກໍຂຶ້ນດ້ວຍ ຫຼືໃຊ້ບໍ່ ກໍຂະໜົມປີຊື້ລະຍໍ ລະຍິງໂອລິນຕະຫຼອດ ທີ່ຖອງກໍຂະໜົມປີຊື້ ຄ່າລົບ ເຈ ສ່ວນຫຼາຍລະຊິຊົ່ວໝໍຄ່າລົບລໍ. ເຈົ້າຂອງເຕ ຢ່າເຫຼືອໝໍລໍ ເຈກໍເກະງ່າຍໆນະ ກໍຕ້ອງໄລ່ຂັ້ນຕອນເນາະແນ່ ກໍຕ້ອງເນາະ ເຈຈັ່ງເທົ່ານີ້. ເຮົາຢາກແຕ່ໜຶ່ງຢາກ ແຕ່ສູດເຈຢູ່ເສີລູກສູດເຮົາເປົ່າ. ແຕ່ສູດເຈກໍໃຊ້ລູກສູດເນາະ ໜຶ່ງເທດຈັ່ງກໍຕະກຳໃຊ້ລູກສູດຕອນນັ້ນເກັ່ງທົ່ວ ຢູ່ເລີຍຈະເກັ່ງເລີຍໃຊ້ລູກສູດນີ້ກໍຊິຍັງເລີຍເລີຍເນາະ ເຈພະຍາຍາມຈື່ເປະກໍລະນີເນາະ ເຈຕໍ່ກໍລະນີນ້ອຍກວ່າ 0 ເນາະ ຊຶ່ງເຈກໍຈື່ໃນໃຈກໍແມ່ກວ່າ 0 ເຈຕໍ່ທີ່ຊິມາໃຈຜົນ ຊິຕາຈື່ເລີຍສູດນະ ຊິມາສູດເຈກໍຈື່ແລ້ວ. ສູດເນາະ ເຈສູດກໍຕ້ອງຈື່ເພື່ອເດ ກໍລະນີ x ເທົ່າກັບ 0 ເດນຕ້າເທົ່າກັບ 0 ກໍທຽບຕົວເດນຕ້າໜຶ່ງ ປີເຊີທີ່ກໍຄຳນວນລະຊອກຂອງນ້ອງ ປີຊຶ່ງຕອນນັ້ນລົດກໍອອກສັນຍາ ຕອນນັ້ນຊິລົດຂອງເຕີສູດເລີຍ ເຈກໍຕ້ອງວ່າໃຊ້ລູກສູດຂອງລຸນດາ. Zoo li peb qhov ntawm no mas koj tau xaiv lub xu puab saum xub thawj kiag ntag. Ces yog yus kev yus kev cas. Ok, no ces xaiv lub xu puab saum xub thawj ces koj laib qhab khoom ib no ntag. Ib thawj pais koj then raws no ces koj laib qhab khoom ib zoo nkauj ntag. Tab sis ua li hais yog koj tsis tau nkag siab ces koj xob sau npuaj laus li no, koj xob sau npuaj laus no ces nws yuav ngoo rau koj, koj yuav tau sau ua aib lub xu aib saum no. Sau npuaj tas mas sau lub xu laus ces koj sau ib neej ib xoom li no. Ho koj sau ib neej ua laus tas ib xoom mas ua npuaj, ntawm no mas yog npuaj los nyob ntawm koj nyiam xwb. Ces no ces aib mus xoj qhab khoom ib lawm ntag. Ib ces tus ib neej. Aj can, yog qhov ib neej ko ces yog xwm lub xu uas tau koj sau ntawd. Ua li hais koj yuav muab lub hauv no ua ib neej, ua ntej lawm koj muab lub no ua ib xoom no yeej laib. Nyob ntawm koj nyiam ob lub no koj muab lub twg ua ib neej ua ntej los laib, lub twg ua ib xoom los yeej laib, nyob ntawm koj nyiam. Tsis mas hais, ib neej ces thauj pais. Yog koj cwj na cas yog koj then rau, yog koj tsis cwj yog koj tau sau no los lov npij npuaj haj qhab xoom khoom delta. Delta ces koj tau coj qhab no coj los then ntag, ABC koj rov qab muab cov puag saum koj laib saum no los then. Xuaj xoom ej. Ok, ces no ces thauj pais. Qhab khoom npij yog lej tsi? Yog 16. Saib zoo qhab khoom npij, qhab npij yog lej tsi? Lej npis thawm ob. Tus lov no nws yeej muaj los koj tau sau kheej no. Ces tus npuaj nws yeej muaj los ces koj tau sau kheej thiab. Haj qhab xoom no yeej muaj los ces koj tau sau kheej thiab. Ok, delta nws thauj tsi? Xu delta. Ces tawm 16. Nkag siab thiaj li no mas thiaj li kev qhov nyuaj thiaj laib. Ok, ces no ces xoom sau kheej thiab. Tus ej no yog lej tsi? Qhab khoom ej. Xav kej puas tawm qhab khoom ej lej tsi? Ej tawm ib. Aib khib qhab sau khum ces aib cab li, aib hais nej no aib cab no. Cab no. Ces tus lej ob sab tom ob es koj yeej laib sau los dua thiab. Tus lej ob no nws twb los cam lub xu los yog nws los nrog lub xu ne? Li saib saum no lawv twb muab los nrog xu no ne yom. Nws muaj los ces koj tau cwj li, nws yog lub xu. Ces no koj thauj pais lov ob sau khwm, haj qhab xoom khoom xi hov tawm dab tsi? Xi hov no ces thauj xij kam las xij, xij kam las xoom los yog thauj xij khun xij, xi hov na. Ces xoom khun neej tawm xoom. Ces thauj pais ces lov xoom sau khwm. Ces no ces kam las xoom qhab qhab xoom, ces thiaj tawm xij. Ces no ces xoom, ces thauj pais. Puas nkag siab? Saum no puas nkag siab los li cas? Qhov ko ces maj nws yog plaub kam las ob ces yus cia muab kiag ob thiab qhov haj qhab xoom koj sib lov kas lawm. Sib muab lub xu los mus xaiv dab, tab sis yog nej nam lub xu mas nej haj yam ngoo ces nej yuav tsum nyob qab ntsoov tias yog nws yog kam las xam ces tus haj qhab, no yog haj qhab xam ces no yog kam las xam ces xam maj qhab kas laib. Los yog tias yog kam las xoom thiab haj qhab xoom ces xam maj qhab kas laib. Los yog tias ib yam nws yog kam las xoom ces nws qhab kas ces tsuas tias tus haj qhab xoom thiab tus kam las no pawv mus lawm ces au tus lej xwb no na. Ho yog tias kam las peb ho tus haj qhab xoom ko nws tsis muaj yog peb thiab, nws ho yog plaub. Piv txwv hauv no yog kam las peb na. Ok, ເຄ ntawm no yog ກຳລັງ hab nab xoom no xwb ces koj tau tseg ib tug lej plaub. Piv txwv xib ກຳລັງ 3 ces thauj xib khun xib li xib khun xib. Xib ກຳລັງ 3 thauj xib khun xib peb zaug, puas nkag siab? Ces zaug no ces koj xib ກຳລັງ 3 ces koj cooj ib tug lej plaub no ces koj tau xib, koj muab ob tug lej ntawm no coj los ua xib ກຳລັງ 2 tso, mas khun rau xib. Ces zaug no ces hab khab xoom no, ces lej khun ces koj xam maj khun hab khab xoom qhaub pais rau ib tug lej zuj zus lawm os. Tsis zoo li lej npuaj. Ces zaug no ces hab khab xoom khoom xib ກຳລັງ 2 khun rau hab khab xoom khoom xib. Ces zaug no ces tus tom no ces koj pom hais tias ກຳລັງ 2 thiab hab khab xoom ces tus tom no thuam laib hab lawm yom. Ces tom no tawm xib, tab sis koj xav kev tawm ces qhov hab khab xoom khoom xib no xam maj thuam laib hab thiab. Pom paub tias thuam hab tawm dab tsi? Tawm plaub dua xwb yom. Ces tus lej xib no twb thauj xoom no khun xoom neb yom. Ces thauj xoom ກຳລັງ 2 neb ces zaug no ces tus lej xib thauj xoom ກຳລັງ 2, ces hab khab xoom thiab tus ກຳລັງ no qhav kas pais ces qhaub hab khab xoom xib thiab tawm xoom. Puas nkag siab qhov no? Tsis tshua nkag siab. Tus lej xib no thauj xoom ກຳລັງ 2 no yom. Tus lej xib no, ces zaug no tus xoom thiab tus hab khab xoom no nws sib qhav lawm ces tshuav tus lej ob lawm xwb tam sim no. ອາຈານ, qhov koj cia coob vaib peb kev qhov no kom tas, peb mus lwm qhov koj mam li qhia qhov peb mus. Yeej tau cwj thiab rau qhov tias peb laib mus siv tus lej hab ne, tus lej hab khab xoom ne. Yog nej tsis cwj txog qhov no nej qha kiag qhov no thiab ntag. Yog nej tsis paub vib thi thuam hab na. Piv txwv qhov no yog hab khab xoom khoom xib, yog nej tsis paub ces nej los tso tseg no nej mus tsis laib toj li ntag. Kev qhov no tawm li cas? Lov xoom npuaj xib. Tawm ib, tawm lub ib. Noob laij tag nrho puas yog? Laij tag nrho peb kuv laij no, es npuaj lov ces pes lov ces muab lov los kam ces tshuav ob yom. Ces ob ham rau ob ces tawm ib ces yog yus tseem tseg qhov, ib yam tias xus mus yus kev tus npuaj nws yog lej loj ces yus npuaj ib lawm. Tsis cwj li ntawd los yog tias no koj muab sib pauv chaw nyob koj pom tias plaub los ob xwb. Cwj tau lam kas ko ces zoo no ces tshuav ob, xuaj rau ob. Hauv kawg koj ne puas tseem cwj lam kas lawm? Lam kas koj tseem cwj kawg. Phaj nyam cwj txhob lawv peb kawm cov nyuaj yuav tau siv tas zog li ntawd. Txhob saum tom qab no. Ces koj tau ib los yog koj tau ib cais phum lawm. Ua li yog muaj ກຳລັງ 2 ces thauj ob cais phum, ກຳລັງ 3 thauj peb cais phum, yog koj tau ib cais phum ces tshuav ib cais phum xwb. Ib ກຳລັງ ib 2 koj nrhiav ib 2 ntag. Thauj kam pais rov qab sau li qub dua. Yog ib neeb ib. Phiam ntev pauv hauv no yog lov puas tas peb ua npuaj, pauv tus no ua lov xwb. Hab khab xoom dev tam. Yog cov nkag siab ces txog qhov no ces thiaj ua li qhov tim no ces nws ceev ceev. Yog tsis nkag siab pab nyam rov qab qhov no rau ib tog tuaj ces nws qeeb thiab. Thauj pais. Lov npij ces thauj lov ob, npij ne qhab ob, lov npij, lov rau hab khab xoom khoom xib huab. ອາຈານ, cov lej ko nws yeej laib xawm ແບບ tias nws muab coj los ua rau ib, ces ib thawm ib, yam tias ib ces yog ib hauv no ces vib thi ces yus rov qab laib los kev, nws tawm lawm yog ib, ib no thawm ib os yom. Ces yus tseem rov qab laib los kev ua ib ob thiab, ib thiab ob xwb los hauv qab yus laib kev thiab. Yeej tau nrhiav kom laib ob cais phum no. Hais peb cov kev saum tau peb tau ib qhab khoom ib xwb mas rau qhov tias nws muaj ກຳລັງ ib xwb ne. Li no cov lej nws muaj ກຳລັງ ob li no ces koj nrhiav ces tsum tus qhab khoom ib no nws thauj, nws xam maj muab ob tug lej ua rau qhov no thauj xoom laib os. Nws tsis yog ib tug xwb, nws muaj ob tug lawm. Qhab khoom ib no nws yog neeg, Kawm nyuam nyuam no peb mus qeeb kiag kawm nyuam nyuam na. Ces lub xoom, ces lub xij. Hab qab xoom khoom xij ces tawm lub xij li qhov saum no xwb. Ok, ces thauj pais xoom, thauj pais lub xij, lub xij, lub xoom lub xij ntawd dab tsi? ອະທິບາຍຈິງຈັງ tsis than. Saum no na, qhov no na, qhov no txhob tawm cas? Lub xoom, lub, tawm npuab rau, ces coj los hàm rau ob ces tawm ເຄື່ອງໝາຍລົບ ຫາສາກເຄື່ອງໝາຍຈຽບ ເຄື່ອງໝາຍ ces tawm lub rau, ces lub rau hàm ob ces tawm dab tsi? Toob nkag siab los tseem ngooj qhov twg? Tawm lub ob. Lub peb. Ok, ces no tau khaj khoom ib xoom lawm thiab tam sim no na. Ib xoom thauj pais lub peb, ok. Puas nkag siab los tseem ngooj cas? Nkag siab ib yam tias ib ob nyob rau qab no yom, ces yus sau tus lej, yus sau tus lej khw yooj yam qhov ib thiab ib rau qab, ces yus mam li coj los, tab sis yus muab pauv lej los tiag. Qhib khw nkaus qhov saum no mas yog ib yam yog cov nkag siab ces nws sau npuaj lub npuaj lub tham ma das los txog hauv no, ces txog hauv no ces mam li pauv coj mus keb, pauv qhov lub tom qab no xwb ces nws ceev dua lawm. Yog nkag siab na, yog tsis nkag siab ces tau ua ob vib thim no, sau ib yam nkaus los tab sis pauv tus lub nrab no yog lub no ces nej phab nyas sau los txog qhov qha nuas kiag no na, pib qha nuas ntawm no na ces nej mam li laib qha nuas txog dua li cov saum no ces ib yam nkaus los. Saib yeej tsis muaj qhov txawv, mam ua kom me me. Cas yog tias yus pais xeem na yom, es muaj yam no los ces yus yeej laib sau vib thi keb no rau kiag hauv phau ntawm ntawd. Thaum yus xeem tiag mas tseem sau laj iaj tshaj aib sau no thiab os. Qhov aib sau no aib twb tseem nyob lawm ntau thiab. Aib tsis sau peb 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 no tiag tiag nej saib nej tseem ngoo hais tias ua cas ho ib neej cas ib xoom tos nco ib xoom ib neej no yog ua cas, tab sis thaum yus xeem kiag mas tseem yuav sau qhov qha tib npais mas tsis ua sau nyob nyob li aib sau no thiab, phab nyas sau kom zoo tiag thiab. Piv txwv tias aib keb dhau no mas aib muab rau nej saib nej, qhov no los no, qhov no los no, nej tsis muaj qhov tas nib tau li mas nej mus xeem nej ua tau rau a cas tsis muaj qhov tas nib nej li mas a cas thiaj li muab qhov nej zoo rau nej thiab. Yog nyob lawm ib cov no xwb mas nej tseem muaj qhov tas nib tias ua cas nyob nyob ib neej nyob no cas ib xoom tseem sib nyob no yuav ua cas li no. Yog tias tawm npua lej keb kiag ces yooj yam cas yeej sau kiag lub huam qhob tias yam qhov koj sau yam ces cab qhov i yom, ib ກຳລັງສອງ npuaj rau ob, ib lub rau peb tawm xoom no ces yus mam li keb yus ib yam qhov koj qhia peb keb los. Yus yeej sau no los ces cov xuj no ces yus yeej tsum sau tias in tan xuj tej no, yog nan xaib xuj no thiab. Ho ua li aib no mas aib tseem nyob dhau na. Ces cov xuj uas koj muab los ntawd ces yus yeej laib sau kom tas rau pwb no xeem. Ib yam yog yus tseem ceeb mas yus tsum tau muab keb lub delta no ua ntej rau ciab xej tso kom thaum yus keb yus puab tau ua delta no yog dab tsi, ces yus mam li sau lub xuj no los mus seb nws thwj lub xuj twg na. Koj tsis tas cas pes sau peb lub no xav las dhau. Yog tias yus sau peb rau hauv qhab toj twb tau, no delta twb laib siv ua ntej ne, siv delta tas peb mus siv xuj na ces xub thawj tshaj plaws koj mus siv xauj lub delta no seb nws tawm qhaj dab tsi tso. Yog tias tawm qhaj nyaij kom xoom lawm no ces koj mam li sau lub xuj no xwb, txhob mus sau peb lub no xav las. Es yog yus xam kej cas yus thiaj paub tias lub delta no tawm rau lub xuj saum toj no yus saib cas? Saib yog thaum tus delta nws nyaij kom xoom no koj nrhiav yam tawm tus lej loj dua xoom, koj nkag siab qhov loj dua xoom. Qhov loj dua xoom ces yog txij ib nce mus ces loj dua xoom lawm yog. Los yog tias twb muaj cov lej cuv thiab ne, lej cuv tab sis lej cuv mas tsis tshua tawm. Ces txij ib koj cwj txij ib nce mus ces nws loj dua xoom na. Ho yog thauj xoom ces koj siv lub xuj thib ob. Lub xuj thib peb ces yog tias nws tawm los ces yus yeej toj kiag peb tias yus tsis laib pais keb uas ib thiab ib, ib xoom ntawd. Tawm lus no mas ngaij dhau. Tawm lus mas ngaij ngaij li, tawm lus mas lawv tsis tshua muab los rau qhov tias tawm lus no ces koj nrhiav laib dua dees tag los txog qhov no ces koj twb tias npua mis cas phuam, koj twb laib mus qhov tshiab xwb ces lawv tsis tshua muab los. Tab sis tej thaum lawv twb tab cai muab los thiab, muab los kom yus ngoo thiab, los kuj muaj. Ces yog ob lub xuj, lub saum toj lub hauv plawv no ces yus yeej laib kev uas x ib ho thiab x ob no, ob lub xuj no. Yog yus pais xeem yog tias yus ho sau peb lub xuj no los ua ke, tab sis yus txhob sau rau daim ciab uas xeem, yus sau rau ib daim ciab xeb los nws yeej laib puas yog? Laib nyob ntawm yus thab nas tab sis qhov ntawd mas yus sau kom yus nkag siab tab sis ua li ntawd mas ua hais nws xim xim vis las rau yus xwb. Yog tias yus tsis maj cai heev ces tau phab nyas sau kom tag nrho yus mam los thiaj au xwb. Yog yus maj cai tias ua nws xaiv lub xuj no laib ces teb sau kiag lub no xwb nws ceev rau yus, yus thiaj thab no. Yog tsis maj cai mas mam sau peb lub no los yus mam li thiaj ib npag. Yog thaum nws tawm lub huam qhob cov lej uas tau koj sau los ces yus yeej laib sau lub qhov lub xuj dab tsi, kuv tsis nkag siab lub xam ces hu cas no, delta thiab tawm rau b ກຳລັງສອງ los rau plaub ab na, ac na thiab yus yeej laib sau lub xuj ntawd ces nam xawm xuj tus nij los kev os. Txhua zaus ces lub xuj no ces koj yeej tau sau los mus li. Txhua qhov yog tawm muaj x ກຳລັງສອງ ces koj tau sau lub xuj no los li os. Tias tas ces yus mam li muab cov lej coj los thiab rau uas ntawm qhov x ກຳລັງສອງ ntawd yus mam thiab tas ces yus mam li kev los puas yog? Koj mam thiab khab khoom a dab tsi, khab khoom b dab tsi, khab khoom c dab tsi, ces koj mam coj los thiab then khwm rau ntawm lub delta no ces koj mam li kev seb tawm tus lej los ne nws loj dua xoom los yog thauj kav xoom los yog me dua xoom, yog loj dua xoom ces koj siv lub xuj no, me dua xoom ces koj tias tsis muaj cai phuam, yog thauj kav xoom ces koj siv lub xuj no no xwb. Khab khab nws muaj ntau vib thi heev ces tau cwj tiag li. Npaj thi mas lawv cov tej lub mws tsis tshua muaj neeg keej mas lawv kuj tawm cov no los thiab, tab sis tej lub mws yog lawv maj cai tias lawv neeg keej lawv tsis tshua tawm thiab cov no. Ua lej neeg keej nws tseem ngaij dhau thiab cov no. Khwv zoo yam kuv es noog cov tim peb hoob hias na, cov xyoo tas los lawv khwv xeem lawv laib maim suab los. Yog laib maim mas yog tawm cov no los maim xwb mas ngaij heev, koj cia coj qhaj coj los then xwb, yam kos qhov qhov no koj coj los then seb tus twg tawm xoom ces koj maim tus ntawd tsis laib kev. Xim vis las. Yog yus then ne yus then li cas? Then piv txwv li qhov no aib tawm yog uas khaj khoom x neeg thauj lov neeg thiab x xoom thauj, x neeg thauj neeg thiab x xoom thauj lov xam, aib rov qab then khwv no, aib mam qhia then no. Qhov lej yog uas aib muab tso no. Piv txwv hais tias koj x neeg thauj neeg, x neeg x xoom nej txhob ngoo, x neeg x xoom no mas nws yog khaj khoom x xwb, tab sis lawv sau no kom koj nrhiav dab cai phuam xwb, nws tsis yog tias x neeg nej coj los rau x ກຳລັງ neeg, x xoom nej coj x ກຳລັງ xoom, nws tsis yog, x neeg x xoom no nws yog khaj khoom x xwb, nws yog tus khaj khoom x xwb. Nkag siab pom? Tab sis nws pheej ua tus x neeg x xoom no kom nej paub xoj xwb, ces no ces nej tau x neeg nws yog neeg, ces nej then neeg ces nej then neeg rau khaj khoom x no qhov chaw, pauv nws qhov chaw, ກຳລັງ ສອງ ບວກ rau ສອງ, khaj khoom x no ces nej then ua neeg, lov rau peb. Yog vib thi then puas yog? Vib thi then, vib thi daus xwb ntag, yog tias muaj maim mas nws ngaij heev, yog tawm cov no mas ces x ກຳລັງ ສອງ ces tawm neeg ກຳລັງ ສອງ tawm neeg, ບວກ rau ສອງ ຄູນ neeg tawm ສອງ, lov rau peb. Ces neeg ບວກ ສອງ ces thauj xam, xam lov xam ces tau 0, ces ntawm no los yog 0, tom no los yog 0 ces txhais tau tias thwm los yog tias cai phuam peb nrhiav tau no los thwm, los yog tias lawv muab rau nej maim na es koj los then khwv es qhov no xam maj thauj 0 ces koj maim kiag qhov ntawd xwb, qhov tsis kav liam maim kiag xwb. Ib yam tias qhov kos thauj 0 ho qhov kos thauj ib na ces yus maim kiag qhov kos thauj 0 na. Maim kiag qhov uas thwm xwb, tab sis yog ກຳລັງ ສອງ mas lawv muaj ob cai phuam los, piv txwv muaj x neeg x xoom los yog tej thaum mas lawv sau hais tias, lawv sau ua tus s na thauj pi, ລົບສາມ ກັບໜຶ່ງ ໂອເຄ. ເຈ ແຕ່ເທົ່າກໍແທນວ່າຄ່າສຸດທ້າຍເນາະ ຢາໜຶ່ງເຕີສູນເນາະ ເຈກໍແທນຄ່າຕໍ່ກ້ານເນາະເທຍ ຢາເຕີສູນມັນມາເອົາເທຍ ຢາແຕ່ກໍແທນຄ່າສຸດທ້າຍເຕີສູນ ຄ່າຕໍ່ກ້ານຊິເຕີ ເຈໜຶ່ງຊິຢໍເທຍ ກໍຕ້ອງແທນກໍເຊຍເທຍ. ຍັງກໍເອົາຕູເລຖືຕັນທົ່ວມາກໍມາເລີຍວ່າໝາຍເຂດຂອງເຕີເທຍ. ກໍຕອບຊອຍເຂົາ ຢາກແຕ່ຢູ່ເດົາເລັບຢູ່ໃໝ່ເນາະ ກໍມາອະທິບາຍເຂົາເຊຍ. ທີ່ມັນຈະນ້ອຍ ຈະເດົາເຂົ້າມາງ່າຍໆ ອະ ຊາວຕາກໍເຄຍວິທີ ປະຕາກໍຫາຍແລ້ວ ວິທີປະຕາກໍອາຈານຍ່ອຍກໍໂຊອີກເຈົ້າໂທລະສັບຕໍ່ກ່ອນ. ໄອ້ລິນຄື ປີເຈີເປເທນ ຂໍນ້ອງຂໍເປເທນຄືນນະ. ໂອເຄ ເປເທນວ່າ ດຽວນ້ອງມັນຈະ x ເທົ່າໄປວ່າໜຶ່ງ. ໂອເຄ ຂໍນ້ອງໃໝ່ ຂໍເປເທນ x ເທົ່າໜຶ່ງ ຈະເປເທນ x ເທົ່າໄປວ່າລົບສາມ ເຊັ່ນນີ້ບໍ່ຖືກ ເທົ່າໄປລົບສາມ ປີເຈີໄອ້ໝໍເຂົາວ່າ ຂໍ້ກໍຊະ ກໍ ຊື່ຂໍ້ກໍໄກ່ ເຈແນ່ x ເທົ່າໜຶ່ງເທົ່າ x ເທົ່າໄປວ່າລົບສາມ. ໂອເຄ ເຈແນ່ເທນວ່າໂຕສຸດທ້າຍນັ້ນຖືກ ແນ່ຊິລອງໂຕທີ່ອໍນະ ເຈແນ່ເຜຍກາມົວ ເຈແນ່ພະຍາຍາມເທນໂຕທີ່ອີນັ້ນຖືກ ແລ້ວເທນໂຕທີ່ອໍເທຍເນາະ. ຈະຢູ່ຢ່າງໃດແທນໂຕທີ່ອໍໄປ. ຢາເທນອໍໂຕນັ້ນຖືກຕັດທໍ່ແລ້ວ ເຈແນ່ມາໃໝ່ເທຍ ໂອ້ ເຂົາກໍຖືກເນາະ ຢ່າງນັ້ນເທນໂຕຖືກໃນໂຕໃໝ່ມັນແຕ່ ເຈແນ່ຜິດ ມົວກາຜິດເນາະ ເຈແນ່ລາວເທນໂຕລົບເປເນາະ. ເຈເນາະ ເຈລົບເປ ຄ່າຂອງ x ເທນເປົາໂຕ x ເນາະ ເຂົາເຈົ້າລົບເປກຳລັງສອງ ບວກຕໍ່ອໍ ຄູນຕໍ່ລົບເປ ລົບຕໍ່ເປ ເທົ່າສູນ ລົບກຳລັງສອງຈະເຕີມບວກ ເປຄູນເປ ຄູນເປຈະເຕີມຈວກ ໂອເຄ ບວກຄູນລົບຈະເຕີມວ່າລົບ ອໍຄູນເປເຕີມຕໍ່ ລົບເປ ເຕີມສູນ ເຈເນາະ ເຈຈວກລົບຕໍ່ຈະເຕີມເປ ໂອເຄ ເປລົບເປຈະເຕີມສູນ ເຈໃຊ້ເທົ່າແຕ່ເອົາຄ່າວ່າເປັນຖຽວລອນະ ເຈນີ້ຖືກຕັນທໍ່ລະ ລະເຈແຕ່ເທົ່າກໍເທນຄືນເນາະ ເຈກໍໝາຍແຕ່ເຂົາເນາະຖືກເນາະ. ຕໍ່ເຊົາເຂົາກໍໄດ້. ໂອເຄ ເທນຄືນເອົາຄ່າວ່າເປັນຖຽວລອນຊະ. ແມ່ນກູຈິງກໍຊິວ່າຂໍໜ້ອຍອາຈານໜຶ່ງເຮົາ ເປກຳລັງອໍບວກຕໍ່ອໍເຮຍ ຈັ່ງໃດຄູນຕໍ່ລົບເປເຮຍ ຈັ່ງລົບເປຈັ່ງຊີ້. ເອົາມາເທນຄືນໃນໂຕຄ່າຂອງ x ເນາະ ເປມາເປົາວ່າໂຕລົບເປເນາະ ແຕ່ເຂົາເປຕ້ອງການເທນວ່າ ກວກຄືນແນ່ ເປຕ້ອງການວ່າ ປີເຈີວິທີເດົານະ ເປຕ້ອງການວ່າ ໃຊ້ໂຕຄ່າໂຕຖືກນະ ເຈເນາະ ໂຕ x ເນາະ ໂອເລໄອເຮົາ ແນ່ນຖຽວໂຕ x ເນາະ ໃຊ້ໂຕແລກອາຈີເທຍເທົ່າສູນນັ້ນລະ ແຕ່ຊິເນາະນະ ເຈແນ່ເດົາແຕ່ຢໍຂອງຕາ ເຈເນາະ ເຈໂຕແນ່ອວດແຕ່ໂຕ x ນະ ໂຕລົບເປຊະ ກໍຫວັງກະເຊແຕ່ຢໍໂຕ x ນະ ໂຕລົບເປ ກໍຫວັງກະເຊເທນນີ້ຈະ. ຢາແຕ່ຢາ ຢາຢູ່ຍິ່ງເຕີເລີຍ ລົບເປ ເຈຢູ່ໝົດແທນ ເຈົ້າວ່າ x ກຳລັງສອງ ເຈເປກຳລັງສອງ ເຈດາກຳບວກລອຕໍ່ອໍ ເຈ ເຈ x ໂຕ x ໂຕກໍລົບເປດ້ວຍ. ໂຕ x ນະ ເຈກໍມາລົບເປ ເຈແບບແຕ່ຂໍຢໍໂຕໂຕໝໍ x ເຈຢູ່ຍິ່ງໝໍຂໍເຕີວ່າ x ອໍນະ ເຈລົບເປຢູ່ ຈົມໝໍ x ໄດ້ຢູ່ຍິ່ງໄລ່ແທນກໍລົບເປ. ເຈເນາະ ຢາກໍຕ້ອງການແທນໂຕ x ເນາະ ເທົ່າລົບສາມນີ້ ເຈີຂອງໝໍ x ເຈກໍມາໂຕລົບສາມເນາະ ເຈົ້າກໍຕາຍ ໝໍ x ຍັງເຈີຂໍ ເຈກໍເປົາກໍຕາຍ ໂຕຈິໝໍ x ນັ້ນ ເຈກໍໄດ້ຊິເປົາເປົາຊື່ນະ. ຢາແຕ່ X ob tawm rau los peb ces hauv lub hua qhov ntawd yog nws muab ib tsag tus ces muab them kom tas rau nws. Koj them khwm kom tas rau cov qhab khoom ib no, thwj ces thiaj thwj, tsis thwj ces txhais tau tias koj keb saum no los ces tseem plig lawm thiab no. Yog vib thi dau nej muaj maim no ces koj them qhov twg yog tias nws ib qhov tawm xum ib qhov tsis tawm ces plig kiag thiab. Ces koj mus qhov tshiab, yog koj them thawj thawj qhov, thawj thawj tus cai phuam ntej twb tsis sib npaug los twb tsis tawm xum ces koj tsis tas them tus thib ob li. Yog koj them tus ib tawm xum mas koj tseem laib mus them tus thib ob thiab. Yog qhov no ces yog tias xam xoom, qhov no kuv tsis nkag siab cas nws yog xam xam kaum, tab sis yog tias npuaj lov pes lov pov, tab sis ua cas nws ho tawm rau. Yog mob ob khun. Qhov ntawm no lej khun no nws tsis npuaj, tsis npuaj tsis lov, rau qhov nws tus ib thiab tus lej ob no ces ua li aib hais koj puas cwj tias lej dab tsi? Lej dab tsi? Ob khun. Ces no ces yog koj them tus peb coj los rau tus ib qhov chaw ces txhais tau tias ob khun rau lov peb lawm ntag. Puas yog? Rau qhov koj muab nws pauv tus ib no qhov chaw ne, koj muab tus ib ncaws tawm koj coj tus lov peb no rau ib yam tus neeg na, yog koj mus muab nws ncaws tawm koj mus ua nws txoj hauj lwm na, ces koj yuav tau ua li nws kiag thiab ntag. Thiaj tias yog kiag nws ntag. Vib thi no vib thi kuaj khwm vib thi no. Puas tau nkag siab cas cov no puas muaj qhov qhov cai cas lawm? Nkag siab. Kws koj ne puas muaj qhov qhov cai cas?